Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан телефонӕй ныхас кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ. Гаглойты Алан Уӕрӕсейы боны цытӕн раарфӕ кодта Владимир Путинӕн ӕмӕ йын бузныг загъта, нӕ республикӕйы адӕмы фарсмӕ кӕй лӕууы, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр кӕй ис Уӕрӕсейы фарсмӕ. Владимир Путин бузныг загъта Гаглойты Аланӕн, кӕй йын раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы бон иумиаг у дыууӕ бӕстӕйӕн дӕр. Уый ма ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн раарфӕ кодта Гаглойты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт адӕмӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ма Уӕрӕсейы боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев, Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Сергей Шойгу, хъахъхъӕнынады министр Андрей Белоусов, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак, фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Маслов, Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козак, Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко ӕмӕ ӕндӕртӕн. Уӕрӕсейы боны цытӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы паддзахадон академион хореографион ансамбль «Березка»-йы концерт. Легендарон коллективы артисттӕ бынӕттон аивадуарзджытӕн равдыстой уырыссаг кафты аивад. Ансамбль фыццаг хатт ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд Надеждинайы номыл академион хореографион ансамбль «Березка» концерт. Легендарон коллектив нӕ республикӕйы сценӕмӕ рахызт Уӕрӕсейы боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов арфӕ ракодта, мадзалмӕ чи рбацыд, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Мӕ банысан кодта, ацы бон махӕн кӕй у иумиаг бӕрӕгбон. Я хочу вас всех поздравить с нашим большим красивым праздником. Этот праздник затрагивает всех нас. Это праздник нашей большой, любимой, красивой, самой большой Родины России. С Днем России вас! Все континенты видели мастерство, завораживающее движение, пластику этого коллектива. Мы скоро будем праздновать 80 лет этого прославленного коллектива. Йӕ раныхасы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада куыд банысан кодта, афтӕмӕй абон Хуссар Ирыстон дӕр дунейы милуангай адӕймӕгтау бӕрӕг кӕны Уӕрӕсейы ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Южная Осетия, так же как и миллионы людей по всему миру, отмечает один из важных государственных праздников – День России. 12 июня – это праздничная дата не только для представителей сотен народов и национальностей объединенных территорий Российской Федерации, но и для миллионов людей за пределами России, для которых русский язык, русская культура и история являются родными и близкими по духу. Министр ма куыд загъта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон фӕстаг азты размӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ культурон ӕмгуысткӕнынад, арӕзт цӕуы бирӕ цымыдисон проекттӕ. Южная Осетия за последние годы активно развивает культурное сотрудничество с Российской Федерацией. Впрочем, как и в многих других направлениях. Мы за последние годы реализовали десятки интересных проектов вместе с коллегами из Министерства культуры Российской Федерации. В этом нам огромную помощь оказывает Федеральное государственное учреждение культуры «Росконцерт». И я сегодня хотела бы поблагодарить своих коллег Министерства культуры Российской Федерации за такую готовность к сотрудничеству. Куда бы мы ни приезжали, где бы наши творческие коллективы ни гастролировали, нас всегда принимают с большой теплотой, с большим уважением. Перед нашими коллективами открываются двери лучших концертных площадок и лучших театров Российской Федерации. Поэтому мы Сегодня также со всей широтой наших душ, со всем осетинским гостеприимством должны поприветствовать у себя прославленный российский академический ансамбль «Березка», который является одним из символов России. Не сфӕлдыстадон коллективтӕ гастролты кӕдӕмдӕриддӕр куы ацӕуынц, уӕд ныл уым фембӕлынц хъарм ахастимӕ, банысан ма кодта министр. Номдзыд уӕрӕсейаг хореограф Надежда Надеждина ацы ансамбль сарӕзта 1948 азы. Березка у дунейы фыццаг ахӕм ансамбль, кӕцы 1959 азы райста адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинад тауыны тыххӕй сыгъзӕрин майдан. Ансамблы сӕйраг балетмейстер у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Ирина Цуканова. Коллективы директор та Хъӕрӕсе-Черкесы Республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Татьяна Сальгмяйы. Мадзал арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн культурон мадзӕлтты ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты. Концерты кӕрон дӕргъвӕтин рӕстӕг къухӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн. Джиоты Оксана, Гобузты Агуындӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы боны цытӕн сӕ куыстыты равдыст сарӕзтой нывгӕнджыты сфӕлдыстадон баиугонд Цхинвал фондзы уӕнгтӕ. Ацы мадзал сын ссис традицион. Аивадуарзджыты размӕ рахӕссынц сӕ ног конд нывтӕ. Уӕрӕсейы боны цытӕн Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдысты залы уагъд ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты сфӕлдыстадон баиугӕнд Цхинвал фондзы уӕнгты куыстыты равдыст. Равдыст ис ӕвзонг нывгӕнджытӕ Саулохты Георгий, Дыгъуызты Мария, Тъотъоты Инал, Дзигойты Карина, Кокойты Мария, Джиоты Вадим, Быценты Мария, Ӕлборты Лира, Гаглойты Дзерассӕ, Сланты Валерий ӕмӕ Тамерлан Маркаровы конд нывтӕ. Дорогие коллеги, любители искусства, мы рады приветствовать вас в выставочном зале музейного комплекса Югостинского государственного университета. Выставка молодых художников в выставочном зале музейного комплекса стала ежегодной. И с каждым годом мастерство наших художников совершенствуется. И в творческом объединении Цхинвал-5 уже 9 художников. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы равдыст у радон культурон цау. Фадат дӕтты дыууӕ бӕстӕты хсӕн культурон ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны курдиатджын адӕмы ӕнтыстытӕ фенынӕн. Очередное культурное событие в республике, которое позволяет нам укреплять наши отношения, гуманитарное сотрудничество и показывать и жителям республики, и через дорогих коллег из СМИ всему миру о том, как развиваются отношения между нашими странами, как богата талантами земля Южной Осетии. Мы, безусловно, рады таким событиям и надеемся, что и впредь они будут продолжать эту традицию, выставлять свои работы в этом зале и радовать нас, нас всех новыми работами. Цхинвал фондз ныридӕгӕн дӕр у традицион. Ацы аз равдыстӕуыд 11 ӕвзонг нывгӕнӕджы куыстытӕ, ӕдӕппӕтӕй 60 куыстӕй фылдӕр. Она стала уже традиционной, проводится 6-й раз подряд. И это одна из самых больших выставок в Южной Осетии. И мы выставили в этом году порядка 60 картин, большинство из которых новые. То есть мы существенно обновили нашу экспозицию с прошлого года. Мы хотим поблагодарить вас, дорогие гости, что вы пришли на открытие нашего мероприятия, и надеемся, что наше искусство вам понравится. Ӕвзонг нывгӕнӕг Тъотъоты Инал йӕ куыстытӕ равӕрдта дыккаг хатт. Ныридӕгӕн дӕр ын ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд аивадуарзджыты ӕрдыгӕй. Ацы аз равдысты ис 10 куысты. Уыдон нымӕцы хуызистытӕ, натюрморттӕ ӕмӕ пейзажтӕ. Фӕнды мӕ ноджыдӕр зӕгъын, эры наша выставка приуроченный ко Дню России. Мӕ уый дӕр ашы бӕрӕгбон дӕр алыхатт дӕр стыр внимание вӕййӕм байдауы нӕ население хсӕн ашы праздникмӕ. Тыххӕй ма Уырысимӕ стӕм ӕмкъай бастмӕ. Дарддӕр дӕр афтӕ кӕрӕдзимӕ нын хорз атмосферӕтӕ ссыуайы, мӕ иумӕ размӕ сисӕм, аивгъуыд нӕ алкӕй дӕр. Ӕндӕр хуссарирыстойнаг курдиатджын нывгӕнӕг Дыгъуызты Мария Цхинвал фондзы командӕйы сконды ис сфӕлдыстадон баиугӕнды сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ирд ӕмӕ аив куыстытӕ адӕймаджы цӕстӕнгас здахынц сӕхимӕ. Равдысты цы сты куысты равӕрдта, уыдонӕй фондз сты ногтӕ. Новых работ у меня где-то 5 в этом году я выставила, а остальные уже выставляла. И, конечно же, они запомнились зрителю. И когда уже проходили рядышком: «Ой, я эту картину знаю, ой, я эту картину уже видела». Вот. И на самом деле очень приятно бывает вот такой вот маленький отзыв услышать художнику. У нас приурочено ко Дню России, и хотелось бы поблагодарить Россотрудничество за помощь, за поддержку нашей команды, нашей группы. Огромное им спасибо. Также Министерству культуры и ЮГУ, Государственному университету ЮГУ. Россия для нас это неотъемлемая часть нашей жизни, она нас поддерживает. Вот элементарно они просто поддержали нашу выставку. Вот. Мы тесно сотрудничаем с Россотрудничеством, и у нас очень много проектов, очень много идей, и в будущем, дай бог, это все мы реализуем. Равдыстмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Нывгӕнджыты курдиатӕн аккаг аргъ чи кӕны, уыдоны хсӕн уыд ӕвзӕнгтӕ дӕр, ӕмӕ сыл аивад ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Мӕн фӕндид рахицӕн кӕнын Догузова Марияйы нывтӕ. Мӕ тренер, шахматты тренер Георгий Шавлоховы нывтӕ дӕр. Мӕ Биченова Мария ӕмӕ Слонова Лерайы нывтӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ашы равдыст. Алыхатт дӕр вӕййӕм байдауын. Равдыст дӕр мын ирд тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кӕнын байдауы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, мӕ ӕппӕт фылдӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ ныв Окиноки, мӕ ныв ноджы ма иу нывгӕнӕгы нывтӕ дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц, сӕ стилистикӕ Саулохты Георгийы нывтӕ. Иуылдӕр нывтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, кӕцыдӕр нывтӕ цъус зындгонд ӕмбаринаг сты, фӕлӕ фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ӕппӕты фылдӕр мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты Георгий Шавлоховы ныв. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм нывтӕ фылдӕр ссӕуынц. Иннӕ выставкӕтӕм гӕсгӕ сӕ куы сӕ ныв сӕ мастерство сыстыр уидзӕны раздӕр выставкӕтӕ мӕ раздӕр цы хорз, фӕлӕ сӕ куысттӕ фӕхуыздӕр кодтой. Равдыст бацӕттӕ кодтой ӕвзонг нывгӕнджыты сфӕлдыстадон баиугӕнд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй ӕмӕ культурӕйы министрад. Равдыст уагъд цӕудзӕн ацы мӕйы кӕронмӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы стыр темптӕй размӕ цӕуы ленккӕныны спорты хуыз. Фӕзынд дзы спорты дӕснытӕ дӕр. Алыхуызон ерысты республикӕйы спортивон кад аккаг хъахъхъӕны Тыджыты Дианӕ. Йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Тыджыты Диана 9 азы дӕргъы цӕуы ленк кӕнынмӕ ӕмӕ йӕхи равдыста куыд иууыл хуыздӕр ленкгӕнджытӕй сӕ иу. Тренер Евгения Терлеевайы разамындӕй йӕ къухы бафтыд хорз ӕнтыстытӕ йӕ равзӕрстгонд спорты хуызы. Йӕ ахсджиагдӕр ӕнтыстыл нымайы Уӕрӕсейы спорты мастеры ном райсын. Ацы ном лӕвӕрд цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон категориты тӕрхонгӕнджытӕ цы ерыстӕн аргъ кӕнынц, уым ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормӕтӕ чи сыххӕст кодта, ахӕм спортсментӕн. Ӕмӕ Диана равдыста иттӕг хорз фӕстиуӕг. Плавание мӕ уже, ну, 10-й год. Мастер спорта та мын радтой иу азы размӕ. Ну, вӕййы нормативтӕ, определенный рӕстӕгмӕ хъӕуы аленк кӕнын, цӕмӕй, ну, мастер спорта сподтверждать кӕнай. Мӕ сподтверждать кодтон Казани, чемпионат России. Ӕз аленк кодтон 100 метрыл. Фыццаг хаттӕй сарӕзтон ам, нӕхимӕ Чъребайы. Дианӕйы ӕнтыст канд йӕхи ӕнтыст нӕу, фӕлӕ ма йӕ тренер Евгения Терлееваимӕ бирӕ фыдӕбоны фӕстиуӕг дӕр. Диана бузныг у, йӕ ахуыргӕнӕг ын цы бацамыдта, уый тыххӕй. Дарддӕр фӕнд кӕны йӕ цард ленк кӕныны дӕсныйадӕн снывонд кӕнын, фӕлӕ ныр та тренерӕй. Сомбон хъуамӕ тренеры фӕдыл ацӕуын ӕз дӕр ӕмӕ райдайон тренерӕй кусын, тыххӕй тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ уыцы куыст дӕр. Мӕ эрен дӕр-иу ӕххуыс кӕнын мӕ тренерӕн сывӕллӕттимӕ, ма уже цъусгай-цъусгай. Ну, ӕмбарын куыд хъӕуы. Алкӕмӕн дӕр афтӕ кӕсы, что плавание тынг ӕнцон у, фӕлӕ сагӕй афтӕ нӕу. Например, ерын исчи куы басауы мӕ, уӕд-иу, ну, иу бассейн аленк кодтам, ӕмӕ мын тынг зын у, афтӕ фӕзурынч. Диана ӕрвылбонон тренировкӕтӕ цӕуынц горӕты дыууӕ стыр спортивон бӕстыхайы, сӕ иуы бассейн «Дельфин», иннӕ та нырыккон спорты галуан «Олимп». Гимнастикӕмӕ дӕр цыдтӕн плаванийы размӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Стӕй плаваниемӕ ме фсымӕримӕ бацыдтӕн, ну, афтӕ свободный плаваниемӕ. Мӕ стӕй мӕ тренер дӕр мӕ федта, загъта мын, цӕмӕй ам ӕрбацӕуон. Мӕ афтӕ райдыдтон тренировкӕ кӕнын. СКФ-йы рамбылдтон. Бирӕ азты иудадзыг тырнындзинады руаджы алы уавӕрты тренировкӕтӕ-иу кӕнгӕ Дианӕйӕн йӕ къухы бафтыд ахӕм фӕстиуджытӕ. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 21 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.